Beth ydy a weird am ffarmwrs, am dyn nhw ddim yn ista. Ond yn casglu yn y cefn. Ti'n gallu spotio nhw, achos yn gwisgo jeans cross-hatch. Iawn? A wastad yn gwisgo top Ospreys neu Scarlett. Neu hoodie Superdry. Iawn? A maen nhw'n sefyll na efo peint, dda. A dyn nhw'n chwerthin. Dyn nhw'n chwerthin. A dyn, os maen nhw'n gweld rhywbeth maen nhw'n licio yn y set, rei dda, wan! Mae'n rili hawdd teimlo ar y foment fod ni'n byw yn amser gweitha byd, efo'r pobl gweitha byd yn rhedeg popeth, a mae'n hawdd teimlo fel yna oherwydd mae'n gwir. Mae'n ffaith, guys. So dwi wedi gwneud list gyflym, just i atgoffa ni o pwy yw'r gwirgelyn. Yeah? Pobl sy'n mynnu fod ceil yn blasus. Cer o mai y psychos. Dyw e ddim. Pobl sy'n cam dweud eich enw, sydd yn ffain, mae enw fi'n Priya, mae pobl yn dweud Priya, mae hynna'n completely fine. A pan ydych chi'n gwiro nhw, mae nhw'n ymateb efo, well, that's not how it's spelled. Dwi'n cysau o pobl yma. Falle mewn iaith ti, Neil. Ond be ti'n gwybod am Sanskrit, Neil? Be, dwi'n gwybod am Sanskrit? Dim byd, ond dwi'n gwybod fod Neil yn prick. So, os da unrhyw un fan hyn, y ffrind na, yr un ffrind, sy'n dangos llun yn amlwg, llun ofnadw o ti, a gweud, o na, ma' hwnna'n un neis. A fel, ffocin, paid byth dangos llun gwael o fi, Janine. Fi'n edrych fel Celsig dy wyneb yn berei, Janine. Fi'n yoga instructor. Pan ti'n dysgu yoga, ar dachrau'r gwers, mae rhaid i ti gofyn, oes da unrhyw un fel problemau. A mae pobl sy'n hwyrol yn gweud pethau fel, o, fi'n feichiog. A ti fel, oce, digon teg, fi mor sori. O'n i arfer dysgu yn Llundain, by the way. Yn Llundain, mae pawb yn fel vegans ifanc tenna. Any problems? Oh, I don't know, I may accidentally be half a pretzel. Ond ti'n cael cwpl o twmffats sy'n gweud pethau fel, well, fi di dechrau gweidi o llyged fi. Beth alla hwnna fod? Well, what a fun mystery to unravel. Come on, pawb, fuck it. Pam mae Janine di dechrau gweidi o'i llyged? Fi'n dysgu yng Nghymru nawr. Mae'r cymeriadau sy'n cerdded mewn i dosbarth fi. Iesgob Dafydd. Dau Abertawe sydd lan, Leri. Mae fe'n drwg Leri. Leri. Japanese. Sgwyddau, maen nhw'n awful. Yr Kevin, yr asgwyn Kevin, gone. Mwna'n essentially metal nawr, Leri. Metal. A wedyn mae'r fluid on the brain ar split personality. So, beth yw'r prognosis, Leri? Beth ys yn neud? Cer gatre, dau. Just a aros am marwolaeth. Okay? Dyna gyd ar ôl i ti nawr, dau. Dyna gyd sy'n nawr. Dwi'n rili yn llawn cysineb. Dwi'n ffeindio fe'n hawdd iawn i gysau pobl. Pwy sy'n rili mynd ar y nerfau? O'n i'n meddwl, pobl sy'n eistedd wrth goleuad y traffig yn aros iddyn nhw droi'n wyrdd, ac wedyn mynd, okay, mewn i first gear, handbrake lawr, mirror, signal, mae'r golew wedi troi'n goch eto. Wrth gwrs bod nhw, slow god! Be sy'n bod arno ti? Mae gen fi 3 blant wan. Ond pan oedd nhw'n fach yn bloody nightmare, oedd gael micro-henite yn y tŷ. Oedd un yn sgrechian, llall yn crio, a un ar y stepan drws gael piss. So, oedd gen i ffrind, oedd o'n ei lot efo'r eglwys, a ni siarad ar teli nos o'n blaen. A ni'n meddwl, mae'n edrych aros o hyn. O'n i methu gweld i wynabo, ac oedd rhywun arall yn ei laiso. So, dwi'n meddwl os oedd yna weithio allan, gwbl, really. Cold callers. Wrth gwrs, fel rhywun sy'n gweithio yn y cyfryngau, mae dy fi oriau sbar yn y nwrnod. So, wi wedi bod yn dechrau brwydro nôl yn erbyn o. So, gyntaf gyd, chi'n cael y galwad yn mewn. Good morning, my name is Michael. Bore da, siwr i chi. Yes, are you understanding English? Wi'n deall pob gair ti'n gweithio, Michael. Pob sillaf. You understanding English? Yeah, wedi weithio ti. Wi'n rhigl yn yr iaith fain. Ond allan oedd y regioni pyr wedi penderfynu siarad ti'n Gymraeg bore yma. Pan ti'n sbio'r pegedi, ti'n sylwi faint o fucking bollocks ar nhw. Hon di gora, bleach, do not consume. I pw ma hwnna?
Honest to God, do not consume. Hey boys, dwi'n mixer efo vodka heno. Oi, oi. Hey, shots, ia, gweta. Fucking dan, dwi'n mwyn gweld cont. Fucking dim yn sylwi. Ti'n mynd i till it's bang, mate. Bang, and your sight is gone. Ond dwi'n recyn o, hyn ddylsach chi'n neud. Chos, basically, da ni wedi gwneud cymdeithas bach chi idiots proof os da chi'n gofyn atho fi, oce? Tynnwch y labels mae gyd off, oce? Disgwyliwch gypol o fisodd, a wedyn gawn ni'r referendum dan Brexit. Oce? Just i neud siŵr sy'n mae result yn dod allan, oce?